Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 3 tarík Me 2021, añí Nur Fattarkilla, onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Cempreni Nemettu hoódde yián loi, Menglim Ruwa hoódde yiánor mazé gór ókkol zali diyé dé beci. Sai kaunsi. Kabalung saira Nueu Tolereng goijjé dé din híbar mazé dui zonor mout. Fañs zonor mout, 2 tarikka. Security Council nakam. Ziyánor mazé Bormar pressure mazé ulda dóñk diyé. Ehón asé dé military council zibá, ítara zodi iskul kúlile, mastor ókkol no zade óile dóri dóri bañdí bañdí loi zaibó. Cempreni Neng Cumruni hoódde yiánor mazé, Neng Cumrunir mazé, Nueu Toleré púpong goijjé dé dui zonoré mout. Keiya Preni hoódde héçe training dedde fuain 24 zonoré, 70 zonoré dóri felaiyé. Keiya Prenir mazé training dedde 70 zon fuain dóri felaiyé. Doñr doñr cóor tinnánor mazé, tebei giya gorédde zará niki boiçá hortal gorér híinoré báñgi diyé. Cuibu, Mendli, Mura. Aró endilla bout gom lani hotá ókkol asé, ziín foijjonto tuáñre laf faiyé. Macállah, endilla dua dit mazé udda, hondilla hamot dua dit udda, ARU mazé hailla statement ekkán lemme dé ala dile sar fistá. Dun héçe ekkán 160 bosóijja mosídor babote hotá hoiyé, mut kula hale beggín mili yián óiye, hotá yián bicí dhañr óiye, ar bad bakigín hotá tura bohút. Mosíd báñgi felaibó hoódde hosara óiye, mosara óiye buli hoiyóre ziyán aikká hommá dé. Aró diyan ekkán oinno oinno zagat ó manúic nái, báñgi fela forer en hoóddiya. Yíanor babote uggúa Mogor fua Yurop Amerikar ikká táa de, ite de asé decár gori cempriya goijjé mosót yíanor babote. Furan cis báñgi felailí, furan cis báñgi felailí, bana ze koumollái, ze koumor nokcá háñzai felaibá, háñzai felo, ar ze koum zibár óibo uggúi, nokcáttu háñzi zargói de yían tuáñrattú yó hom fori zargói de. Yíanor mosóit yíanor babote uggúa moiggáiye. Ziyán duniyair nokcáttu ekkán cis háñzi zargói, 160 bosóijja, 200 bosóijja, 300 bosóijja ekkán cis tuáñra báñgi felor. Hítarar ekkán attú attá no rakór. Báñgi felódde yían tuáñrattú yó hom fori zargói de, kúñça uggúa hom ói zargói de, tuáñrattú yó furan zobanar kúñça uggúa tuáñrattú yó hom fori zargói de. 160 bosór ódde yá lota zodi héçe musolman asé, héçe manúice bocobac goré, zaga yían hondilla accíl, ho surotot accíl, ki obostát accíl, keénot accíl, manúic yá lota agottú lota zodi asé de óile, tóile cis yían bicí furana cis, furana zobanar. Hé hísabe ekkán cis buzá za de ki, yían no báñgon. Kúñça ítarallá háilla gán ó yían tuáñrallá yó. Hotá duniyai lofang goríyore hoiyé, háleke íte mot. Decáre yó hotá. Cómbreni mazé zeçé niki Nemettu Mengli Ruwa hoódde, híyan inot gór ókkol zali der, Mengli Ruwa hoódde gór ókkol zali der, ar de asé farar e matá e matá zaiyóre bung ókkol marer, hínolla manúic ókkol dórer. Zin Arkanor mazé zin goijjé, híba héçe cúru goijjé. Alhamdulillah. Allaye basoinnáre basai felaibó, hálak goróinnáre furai felaibó. Duniya agagura Neu Tolereng goijjé de, Neu Tolereng hoódde ehón zibá niki Senapra gorér híbare nam diyé de Neu Tolereng. Hóran, hórainnar azadi. Hotá ekká bañra mikká ói zargói diba. Hóranor azadi. Ei ibáre, ibáttu azur ói zaite 2 taríkor mazé ibár nam diyé. Goto hailla 2 tarík Me macor. Toi ibá agagura korib 40cán óite 50cán decót goijjé en hoór, kiyé 30cán óite 40cán decót goijjé en hoór. Zeçé zeçé manúic ókkol asé eriya, hala fucák findi, ze zettóran fare ettóran ham ibá goijjé, daháiye koumoré. Héçe en ottór mazé improve goittó zaiyóre 500 maincór mout óiye. Ziínor hóbor faiyé fañszon, híinor hóbor no fa diyó bout táit fare. UN Security Councilot ziyán niki Bormar babote hotábattar ókkol uçí aiccé, híyanor babote ítara aijjó udda sáñt dibo en hoór, lekin hone ene decóitta ókkole, lekin Caina Raciyar zoriyate hono am fam sáñt dibar hono zu nái. Ene dec ókkol, kissú kissú dec ókkol asé de, hítara sáñt dibar hotábattar ókkol hoódde. Sáñt dibar hotábattar ókkol hoódde, dibo de náki no dibo, iín apna zagar mazé. Tóile ham yíanor mazé karwai goríbo de ham yíanot Security Council ziyán asé, yían nakam óiye en hoór. Mani ki, pressure di no farer. Peisso aré yu gorédde, zar zar decótti tete gorédde. Tóra bohút gorér, lekin ziyán ekkán emergency salu goríbo Bormar babote, yían ói uçí no aiyér. Yían uçí no aiyér. Uçí no aiyér de eçé yó kessú hotá bútore aró góli roiyé. Ehón NUG r gobornmentor CRPH, NLD, NLD tti CRPH, CRPH ottí NUG gobornment, guñça decóitta thiya dewa. Héçe bútore zibá maiyafua uggúa zibá dhoóñr beçaindor nam diyé yá. Toi maiyafua uggúa zibá diyé, maiyafua híbaye, híbar loi interview goijjé dé, tuáñra Bormar military council zibá asé, ehón ítarar loi hotábattára hoói farónne. Ehón military council zibá asé, manúic zot dóredde hé babote, ítarar loi tuáñra hotábattára hoói farónne, sueni gorí farónne, sueni gorónne, tuáñra hotá hoónne. Hodá aijjó no, añára óibolla kucíc gorír. Tóile ó át mazé zodi uikká buçúr gorí naddhi zagói, hoikká? Duniyai yó ekkán bafetto. Ó át mazé zodi buçúr gorí naddhi zagói, itará loi uitará loi mil hái zaile gomottor, duniyai fol no zaibe. Zalla buli dar bailam, dar siri suar háilam, hoddé héndilla no óibo, hétallai duniyair maincé yó fura mukammal aijjó, mukammal eri cótkara 50% uddá aijjó no. Support wagaira ór, lekin hítara uitara loi uggúa milto saádde, NUG government e uggúa Mog military sai council loi uggúa milto saádde, íba noór. Íba, híballa buliyóre milile, ossó zodi ítara hotábattára boniyóre, háilla zodi Aung San Suu Kyi re nelai diyóre zodi rasttor mazé boá gorai de, hoóde za, 2021or kanun nelai dilam tore, íba loiyóre koumore angói, aniyóre decor mazé hókumot gorgói. En hoilé mottor, híbaye zodi nelai diyóre dhak maille, hítarare decor baáre zaito no diya. Oinno oinno manúic giyói de, tarare, Aung San Suu Kyi re, Tamadare, aró héinla héinla kissú maincóre decor baáre zaito no de. Táko tuáñra eçé. Toi ítarare hoddin bade zodi nelai diyóre, boumma toumma háraiyóre, mas somai ziyól tol hárai, zabin ugure nelai di, za rajnitik gor, bút gor, ehón decor mazé. En hoilé mottor, manúic beggín mel háiya masór dóri zaibi. Dhúlibo ikká ikká, golot ham goillám no hono. Añár decór manúic, añár sorkar, en hoi sulam mazé militariye golare than maribó. Kiyá ze sala sule tale zañçe, toó sala laittale no fare, en hoódde cisi aniri, yíanoré dooradde. Cempreni Mrokbain Nain Cumruni hoódde híyanor mazé Kaba nueu tolerer din, duniyar nueu tolerer dinor mazé toi sebbeik ókkol boiyóre hortal goredde hítarar híinoré furo goittó zaiyóre duizonoré mari félaiye ódot. Lacó no de. Kemprenir mazé fuain 70 zon dóijje en hoódde, training dedde, training kusor fuain. Military training dedde eriya mani, NUG governmentor mazé de asé ham goríbolla, NUG governmentor dec azad goríbolla noiya gorí, héndilla bondukor training dedde eçé, héndilla fuain 70 zon foijjonto dóri félaiye, inor hono aijjó ki Aijjó honókkan hóbor tóbor nái, dóri félai de bos, yián hoibar de Eprilor 30 tarikká. Doóñr doóñr sairgán, tinnán sairgán cóoror mazé Tabbei goré de asé, program goijjé hoódde, Mendele, Mura, Cuebu, iínor mazé sai anacó ókkol zará asé eriya. Mer 2 tarikká. Tóile híin gorónor zoriya, kessú báñdonor zoriya aró bicí neille enkor. Iín óilde aró bicí neille hórtal gorér enkor diriya. Iín óilde aziyar hotá. Híinor zoriya kessú óibo de endilla surot ónne, buzónne, no. Sobsete betar nize ziyán goríba yián duniyaiye kessú gorí nodibó, bana acá dibó de. E mitin furaile ar mitin, hé mitin furaile ar mitin, ó mitin furaile ar mitin, bana acá dibó de. Nize iye kessú gorí faro de óile bála, gorí no faro de óile honó rasta nái. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bar surot ruza hísafe Allattú bicí gorí mago. Akéri 10 din yián bicí kimoti. Cúrur 10 din gilé ói zotgói, mazór 10 din gilé ói zotgói, akéri 10 din yiánor mazé zodi Lailatul Kodor zodi ze honó uggúa maincé dóri faijjé de óile 83, 84 bosóror ebadot. Manúic uggúa 60 bosór, 50 bosór, 60 bosór ói yát fade uddá. 84 bosór óile bicí thaim. One haré 10 din diuthi goró Allar dorbaror mazé, incáallah añára kamiyabot tákiyum. Zodi dec lager de óile, zodi Allaré razi goríbolla niyot asé de óile, hámaká goró. Añáralla dua goijjó, eçé bútore añára onoralla dua goríyum.